kvalitatiivset üleminekut ei ada, ongi areng. Ja subjekti arengu eelduseks on looming. Täpselt öeldes, subjekti areng ongi loomingu funktsioon. Või teiste sõnadega, mida rohkem on ruumi ja aega loominguks, seda rohkem on lootust subjekti arenguks. Ja järelikult niisugune determineeritud, nüüd mingisugune raamidesse seatud ja võtta, siin on piir ja sealt vaalt ja sinna maani ja selline käsitlus, et üks ajendus on õige, kõik teised on valed, ainult üks on õige, selle eest saad viied, kui sa teistmoodi võtled, siis saad ühe, eks ole, või saad mitte midagi. See on ikkagi mitte hariduse otsa, see on kahjulik. Mitte ma ei ütle nulli, see on miinus. Ja katsugu siis, mina igatahes soovitan kuidagi suhtuda kõik sellesse väga loovalt, otsinguliselt. Nüüd, siis saad sa otsas. Ja nüüd ma tahaks paluda vaatama korraks, kuidas me siis seda inimest näeme. Vaatame põguselt ja siis tuleme rollide juurde. See sama mentor on üks oluline roll. Iga üks meist on paljudes rollides. Aga selleks, et see inimene kui rollis olija, rollikandja ja rollis tegutseja paremini välja paistaks, vaatame kiiresti korraks, kuidas inimene paistab erinevatest vaatepunktidest. Seda laadi arutustes mina sõltan soovitada igal juhul ja alati alustada inimesest. Mitte mingist organisatsioonist või majandusest, vaid inimesest. See kõik on inimese jaoks. Ja järelikult, me peame teada, kuidas vaatame. Inimene kui indiviid. Igaüks võib ennast vaadata. Poiss ja tüdruku ja nii pikk ja nii raske ja nii edasi, nii edasi. Ja siia selles see ritta käivad ka passi number ja isiku kood ja juhus. Indiviidi tunnused. Need panakse kirja siia sinna. Mõni ütleb, et see on väga lihtne, aga oled midagi lihtne. Proovi panna, siis sunnud kohe. Edasi, aga nüüd kõige keerukam asi, mis siin ilmas on. Mina ei tea näiteks ühtegi asja, mis oleks veel keerukam kui see, mida ma nüüd mainin. Inimene kui isiksus. Lõpmata keerukas, järelikult ammendamatu, järelikult igal juhul avatud. Ja aga mida ma saan soovitada, proovige ikkagi iseennast nüüd kui isiksust analüüsida. Proovige vaadake, mis teil on tugevad küljed ja mis teil on suhteid nõrga võitu ja mis tundub, et puudub ja mis tundub olevat ülearvu ja mis ei tohiks üldse olla. Vaadake, kas leiate. Katsuge olla üsna aus. Aga ma ei soovita seda analüüsi sõbraga vahetada, et vaata nüüd sina ka, kuidas on sinna te tülli kiiresti. Võibolla ei lähe, aga oht on. Kui on väga hea sõber, siis võib muidugi ju vaadata niimoodi, et ütle sina. On ka üks meetod. Ma tuletan seda meetodit meelde. Kui näiteks me siin ütleme 5-6 kesi võtame täitsa eri värvi paperid. On teada, kellel siis missugune paper on. Et Madis on sinine ja sul on kollane. Ja nüüd lähevad need paperid ringi käima. Ja siin on neli veergu, igasse veergu võid kirjutada selle puna sivise kohta tema tugevast küljed ja tema nõrgavõitu küljed ja siis puuduvad ja ülearvast. Ja nüüd keerame siin kinni. Ja järgmine kirjutab jälle sama ja siis jälle keerab ringi ja järgmine jälle. Ja niimoodi, ja siis kui ring on täis, siis igaüks saab oma paperit ju tagasi, see on kõik volditud. Ja siis keerab veel öövaldi peale õudasku ja õhtul siis enne magab minemist kodus patjade vahel vaatab. Koha peal ei maksa vaatama hakata. Aga see on niisugune mäng, mis tavaliselt nalja väga ei tee. Ja ühesõnaga
mis ma öelda tahtsin? Tahtsin öelda, et olge ettevaatlik. Nüüd aga inimene kui subjekt, kui aktiivne alge mingites tegevustes, see tähendab, et ta peab siis nähtavasti olema võimalikult adekvaatse enesetunnetuse ja gruppitunnetuse ja ühiskonna ja kultuuritunnetusega ning vastavalt siis ka eneseteadvuse, gruppiteadvuse, kultuuri ja ühiskonna teadvusega. Noh, ehk kodanik ja kultuuriteadvus ehk identiteet, eks ole, sooidentiteet ja kõik muud identiteet. Nii, ja siis ta peab olema valmisolek. Valmisolek orienteerumiseks, otsustamiseks, teostamiseks, seostamiseks, kontrollimiseks, korrigeerimiseks, valmisolekeks oleks. Käituda aktiivse algena, teha otsuseid ja viia neid ellu ja korrigeerida vajaduse korral ja seostada teiste inimestega. Subjekt. Mitte manipuleerimise objekt, kes peab tegema seda, mida kästud, siis kui kästud, nii on kästud seal, kus kästud, sellest kästud. Ja kui minu räägid, siis üldse pea suu kinni ja teed seda, mida kästud. Ja ei vähi aklast välja, kiiremini. Ja nõnda edasi. Hakkas hirmus juba vastikeks. Ja aga noh, kujutage ette, et lapsed peavad päeva läbi sellises olukorras olema, mis siis küsitakse, miks ta ei taha kooli minna. Noh, kuidas selle loll on, läheb, tahab minna sellises olukorras. Nii et pangem tähele see subjekti ja objektiks pidamine ja selles keskkonnas olemine ja see kõik on ikka väga põhimõtteliselt tähtis. Ja nii kui see, näiteks see, kui me nüüd varsti tuleme selle mentori juurde, kui mentor hakkab seal manipuleerima ja niimoodi, et no sina pead seda tegema, sina pead seda. Ja teed seda, mida kästud, mida sa siin jälle välja mõtlesid. Iga üks hakkab mõtlema, mis siis välja tuleb. Ja no on mingis lullus, see üks hakkab rääkima. Siis muidugi on kõik metsas. Pangem tähele, et no, ikkagi iga üks peaks käsitlema ennast subjektina ja teisi inimesi samuti subjektina. Mitte manipuleerimus. See on üks eriliselt vastik asi. Ja kui te näiteks küsiksite minu käest praegu, no teeme nüüd üks katse. Et mis siis Eesti koolis nüüd on? Paneme nüüd igasugused hädad ritta. Mis on kõige hullem? Mina muuseas paneksin esikohale selle sama. Seda, et no, õpetajad on mingisugust asjameeste silmis, manipuleerimise objektid ja need muide, keda peetakse ennast manipuleerimise objektiks, see tahaks omakorda manipuleerida teistega. See on käsi on. Et kui inimene, kellega on manipuleeritud seal koolipõlves, pärast kooli tahaks manipuleerida jälle. Ja see on tegelikult fasistlik kui nüüd mõtlemisviisi alge. Totalitaarselt, üsne hirmus. Ja kui sellest me ei suuda vabaneda näiteks, siis demokraatlikuks ühiskonnas Eesti kujuneda ei saa. Kas keegi tahaks vaielda? Ei peaks vaielda, sest muidu me oleme siin kõik samasugused. Jah, aga noh, me praegu on see kõneldud selleks, et igaüks mõtleb ise nüüd edasi ja mõtleb kaasa ja mõtleb uut moodi ja sügavamalt, kui keegi teine on varem suutnud. Nii siis, subjekt. Nüüd edasi, iga üks meist on rollide kogu. Meil on kõigil palju rolle. Täna juba kõik on ju olnud igasugustes rollides. Praegu siin, noh, keegi ütleks, et mina olen siin nüüd siis lektori rollis või ja ei ole siis kuuleja rollis. Mina küll sellega ei nõustuks. Ma tahaks ikkagi loota ja isegi uskuda, eks ole, et mitte kuuleja, vaid mõtleja rollis ja arutleja rollis ja niimoodi. Ja see, et noh, mitmesustel kursustel kõik räägitakse, et need on kuulejad. Aha. Siis on küll õudne, eks ole, kui need kuulejad. Sa seal kuulud. Ja mõtelda. Selgeks saad asja. Sõna kuulamine. Sõna kuulamine, jah, just nimelt. Kus juures, no jah, kui me tegevussüsteemi juurde tuleme, siis on ka alati olnud, on ja jääb mingi hulk tegevust ka, mis on sunniviisiline tegevus. Ja vaata, kui koolis näiteks õpetaja kehalis kasvatus tunnis rivistab klassi ühti virgu, paigale, joondu, valvel ja parem, pool. Ja siis ei ole niimoodi, et mõtleb, et võibolla ma pärast poole keeran. Ja keeran sinna poole, kus mulle rohkem meeldib. Ei ole, siis peab kirjutama samal hetkel ja õiges suunas, sinna mis öeldi. Ja tegelikult on inimestel vaja
ka käituda mõnikord väga täpselt, nii nagu peab. Ja kui lahingus hakkab iga üks tegema seda, mis tal parajasti meeldib ja siis kui ta tuleb tuju ja siis ei saaks mitte midagi. Tule kahju korral ei ole niimoodi, et võibolla pärast poole viskad vett. Siit peab tegutsema väga kohe ja keegi hakkab andma korraldusi ja peab viivitamatult ja täielikult otsa kohe täitma. Ja. Sunnivisiline tegevus on ka vajalik, aga kus ja millal ja kui palju ja mis moodi ja see on omaette küsimus. Me ei eita sundust, küll aga saame aru, et kus kohal on piir ja kus on mõõt. Ja võt ja. Ja nüüd olgu siis lisatud siia, et rolle peaks olema võimalikult palju. Ka neid rolle peaksime teadma, milles me ise ei ole mitte kunagi. Küll aga peaksime teadma selleks, et aru saada nendest, kes on parajasti selles rollis. Ja mida rohkem inimene omandab rolle, sotsialiseerumisprotsessis väike laps käib ja näeb ja igal pool ja täiskas on ka ja seda parem on. Et see ei ole, ma ei maksa karta, et järsku saab teab neid ka rolle ka, mis tal pole ju vaja olla. Ikka peab teadma. Peab teadma presidendi rolli ja kõik su teisi rolli. Nüüd teine asi. Rollist peab olema täpselt. Kui mentorist on, siis ka mentor peab olema täpselt, mitte kuidagi moodi üle nurga seal teadma. Vasaku jalaga. Kahe jalaga. Täpselt ja täielikult. Kolmandaks, rolle tuleb kergelt ja kiiresti vahetada. Mõni vermub mõnda rolli ja enam ei saa välja. Kui keegi vermub nüüd siis nõuniku rolli hakkab kõigile kogu aeg omikust õhtul nõuniku nõu andma. Tola ju. See on põrund. Õnnetu juhtub. Aga peab väga täpselt aru saama, millal oled siis nõuniku rollis ja millal sa oled hoopis mingis muus rollis. Näiteks seal oma laste isa või ema rollis ja seal kolleegi rollis ja rolli on palju. Olla tuleb oma rollis. Oma neid, kes on hädas sellega, et kogu aeg trügivad võõrasse rolli. Kutsuvad sellega esile konflikte ja need on kõik kohad täis. Paneb tähele oma rollis, ei lähe teise rolli. Ja nüüd tuleb minu arvates võti. Ülimalt oluline detail. Selleks, et olla õnnelik oma rollis, tuleb teha kõik endast sõltuv, et see või need, kes on vastand rollis, saaks olla oma rollis. Kui see õnnestub, siis saad olla õnnelik. Kui sa selle peale ei mõtlegi, siis vabandust väljenduse pärast, aga siis lakud panni. Ja neid, kes lakuvad panni, terve elu, on kõik kohad täis. Pägem nüüd veel spetsiaalselt tähele, et mingis rollis saab olla juhul, kui keegi on vastand rollis. Kui vastand rollis pole kedagi, no siis ei saa olla rolli. Pole vastand rollis. Aga selleks, et tõesti nüüd õnnelik olla, siis ei tule tegelda ainult endaga oma rolli, vaid just sellega, et see või need, kes on vastand rollis, saaks olla oma rollis. See oli olla tästi. Mõni saab sellest aru ilma igasugus seletas, et ta mõnel räägib veel taadiku. See on üks keeruline asi. See ei ole lihtne. Ja kui nüüd vaadata mentorit, siis mentor on isik, kes on vilunud küllalt tark. Teab, oskab, saab aru. Ja suudab oma mõtte niimoodi esitada, et seda on võimalik, sest on võimalik aru saada, selle tähendust on võimalik, selle konteksti on võimalik aru saada, tähendus kujunebki kontekstis. Nii siis suudab oma mõtte esitada kontekstis aru saadavalt. Ja kes suudab ka vastutada selle eest, mis siis juhtub, kui tema mõtte kohaselt inimene tegelikult tõesti hakkab tegutsema. Ta peab suutma ette näha, vastasel juhul ei tohi ütelda. Minu arusaamist mööda, nõunik ei tohi anda nõu.
esimene nüüd tähtis reegel, nõunik ei tohi anda nõu. Miks? See on kõlab natuke, ma arvan, et kui see ei süvene, siis me ei pruugi kohe väga selge olla. Miks niisugune reegel? Niisugune asi on, et vastutab see, kes otsustab. Ja kui sa annad teisele nõu, ütle, tee nüüd nii ja ära tee sa seda, ja ära nii, kes siis vastutab pärast? Nõunik vastutab, aga hakkab vastutama või? Ei saa ju. Järelikult ei tohi. Ei tohi niimoodi ütelda. Mida siis see mentor või teise sõnaga siis ka nõunik teha saaks? Saab aidata inimese tasemele, kus ta suudaks teha häid otsuseid. Ja muidugi edaspidi ka siis täitama otsuseid, saavutada tulemusi, mida ta peab vajalikuks, sobivaks. Ta vaidata tasemele, kus inimene suudab seda, mida vaja, otsustada oma peaga ja teostada ka oma tarkusega, oma energiaga, oma tahtega, järjekindlusega. See esimesel pilgul paradoksaalne mõte on minu arvates keskne mõte. Ja nüüd hakkame vaatama, millistes valdkondades, millistel puhkudel ja kuidas inimene siis vajab mingit tuge. Ja millisel puhul ja kuidas ja kui palju on võimalik anda sellist tuge, osutada sellist tuge. Need ongi nüüd keskselt praktilised küsimused. Minu arusaamist mööda valib mentori igaüks ise. Mentoriks ei saa hakata. Mina hakkan nüüd sulle mentoriks. Selle üle, kes sobib ja keda ta tahab, otsustab igaüks ise. Kutsub mentor. Mentor kutsutakse. Mitte ei määrata või. Ei määrita ennast ise peal kaela. Nii siis selle eelduseks on usaldus. Mentorile võib rääkida ka seda, mida teistele ei rääkida. Ja nüüd siit hakkab otse kohe peale siis terve hulkigasused kõlbelisi nõudeid. Ja mentor on kahtlemata siis ikkagi usaldus väärne. Ta ei räägi. Kõrvaliste isikutel üldse võib-olla kellelgi. Mille üle nad on arutanud, mis on veel kellelgi mureks ja miks on tekkinud mingisugused keerukad olukorrad. Teab, aga ükskõik, kes, aga mitte tema. Igatahes ei räägi. Ei lobise. Peab kindlasti niisugust saladust. Ja ühesõnaga muidu ei saa usaldusväärne olla. See on arst on ka ju, ega arst ei räägi, mis mõnel patsientil viga on. Ei räägi. Ja nõunik ka samamoodi. Siin ei ole mitte mingit vahet. Nüüd selleks, et nõunik saaks anda siis mingis sellist nõu, mis ei vähenda inimese isikliku initsiatiivi ja vastutust, peab ta küllalt hästi orienteeruma selles probleemistikus, mis on tema kollegile või tema mentiile. Oluline. Näiteks peab tunna protsesside siseloogikat. Protsess selles ajalises järgmes olevate sündmust järjepidev jada. Siis peab järelikult kujutama ette, millistest etappidest mingi protsess koosneb, kuidas moodi ühe etapp ajaliselt varem etappi väljund sobib sisendiks järgmise etappi ja siis omakorda selle väljunda järgmise etappi ja nii edasi. Kas nüüd üks protsess on või see hargneb ja nii edasi. Kui praegu toome näide, et siis teeme gümnaasiumi lõpetaja, aga
tegelikult juba ka põhikooli lõpetaja. Kuhu näiteks gümnaasiumi lõpetaja peaks õppima? Küsige kuskil koolist. Te ei pilguta silma, kütab ülikooli. Lõpub sobima. Kõik. Aga ei ole ju. Peab sobima ka elama ühiskonnas. Ühiskonna liikmine ja kultuuri esindaja. Peab sobima tööle. Peab sobima rajama oma kodu ja perekonna. Rajama või kui vaja, siis ka kaitsma. Loodust, au ja väärikust. Ja. Kui vaja, siis ka isamaad ja kodumaad. Ja kodu. Kõiki nõrgemaid. Ja. Valmidus, mitte ainult ülikooli minekuks, vaid ikkagi miks ka mitte midagi järgmine, joh, muidugi, aga mitte ainult õppeks, järgmises õppeasutuses näiteks ülikoolis, vaid õppeks läbi kogu elu, elupäevade lõpuni, valmis olek. Ja ikkagi, ühesõnaga, millen ma püüdsin praegu natuke tähelepanu juhtida, on see, et see aru saam sellest, mis siis on see, järgmine etapp, et see on ikka üsnagi primitiivne. Katsuge ise ka, endal ka vaadata, ikkagi iga etappi järel on võimaluste paljusus ja missugused võimalused argnevad ja kuidas valmidus tegelikult kujunud. Seda kutsume siis edasi sidestuseks, mida täpsemini ja selgimini ja kaugemale me suudame ette näha, etappide jada ja väljundite sisendit ja väljundit. Ja seda paremini on meie tegevus edasi sidestatud.